Регионалон къуырийы фӕлгӕты Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зураб фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Уыди Дзӕуджыхъӕуы. Ацы хатт исӕнуатмӕ ӕрбацыд 30 адӕймагӕй фылдӕр. Тыхсынц сӕ алыхуызон фарстатӕ кӕнынц, кӕйдӕр республикӕйы автомобилон спорты федераци байгом кӕнын ӕххуыс хъӕуы, кӕй Архонкӕйы аграрон куыстуат байгом кӕнын фӕнды ӕмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд. Бирӕты тыхсын кӕнынц ипотекӕйы фиддонтӕ, социалон цӕрӕнуӕтты ӕмӕ коммуналон хӕдзарады фарстатӕ. Ӕххуысагур ӕрбацыди республикӕйы сывӕллӕтты санаторий «Юности» сӕйраг дохтыр дӕр. Фӕнды йӕ, цӕмӕй бӕстыхай алфамблаймӕ базилой ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕн саразой хъазӕн фӕзтӕ. Мӕхъиты Зураб зӕрдӕ бавӕрдта, фарстамӕ йӕ хъус кӕй ӕрдардзӕн, уымӕй. Нӕ территорийы рӕсугъддӕр куыд скӕна, парк дзы куыд скӕнӕм, бӕлӕстӕ ныссадзынмӕ, мӕ дзы сывӕллӕтты хъазӕндон дӕр куыд скӕнӕм, цӕмӕй сӕрдыгон хорз бонтӕ куы вӕййы, ӕмӕ куы рацӕуынц, уӕд сӕхи ӕрхъӕвзынмӕ кӕм уа, мӕ куыд уа. Уый тыххӕй йӕм ӕрбацыдтӕн ӕмӕ йын стыр бузныг кӕй мӕ байхъуыста, кӕй мӕм бахъуыста. Мӕ загъта, ӕркӕсдзӕн хабӕрттӕм ӕмӕ куыд йӕ бон уа, афтӕ баххуыс кӕндзӕн.